responsibility ma fix to ko tangai fadan gi matam du ki kuki military laite 1992 gi matam da mahoi matam di government na sagat pani harba tar gadi adu gi chap chap proof ama pibiyo na ta tar gadi hauji adom gi statement du mana amaka particular community, particular government, black and white. Sige. Tapna sagal ako niya ko. Sima lay de. Kuki organization matuli government na sige. No. Siyempre government da kuki gila logo siyempre li haiba targadi. Ay koy gi Manipur gi tampaki government si matam do da adumay na badnam torgadi. Adum su yoy bin. Badnam natte fake ne. Adum su Manipur gi. This is the fake ne ba. Masi aseng mane ba. Aseng do ay haiba ne ba. Adu matam ke galobas lai khena hawjiki irang si loi si hawjiki je de khut punjala to milar si sira lai nei bi issue si sahi kunthra manga gi issue du nei na saibra ngasi gi to hawjik lai ba si di Manipur ki crisis sida oja tom cha si ha gi hendo ka movement to ngam ri se kana na responsibility lau ga de oja tom cha di chaning da proba imphal by road ki lambi da imphal ko ati chaning da proba se to min na sahi kya ha lai lak chi jara on the fair cha thambi sige similarly phone di sasade malam ni kena ai chalu kan tom cha tu chaki buni talu harakani wa phone na thi na sari talu harakani ba malam ni keno da thapi ne bayam lei ba sumla kan da lambin chalne hai ba iran hobu ngami ni ne keni le lambin chat pa ya dana ba se adu yong angam gum se ba ko tom cha si pam na ko high court ki bilala lo na pangam mi hai high court ki chief justice se manipuri nati hai ba hai se kari no High Court ki Chief Justice bu local ki mino biya bra. Sigumba alam ke happy ke no ba. No. Manipur na te apsi chumdro. Lamdro si ba. High Court ki system na ne. No. This is the system. Yes. Governor so Manipur na te apsi system na ne. Nate. Governor to mare. Governor system na. Asa happy ke na tamda. No. Si ai ko mai je ke. Hatang silent to ba. Zatom chasu legal fraternity ki koi na ba ukil senior member amane ba governor si state ki mino koi be ade si system ni zatom chasu khangi ai chu khangi state amagi high court to same state adu ki mina chief justice koi na di abju system na likhang adu ma maro oidna Manipur ki sentiment che ai koi ki mina institution adu ki head oida banina sentiment du khitang phau walam gani hai cha bane where is chief secretary de koi mino oi bi ya Manipur masan Manipur chief secretary bi ba Manipur masan Manipur ki DGP bi ba adu ngasi di DGP chu Manipur masa o hendre chief secretary chu Manipur masa o hendre institution me am gi makok sing chi Manipur masa ma bu edam ni na Manipur ki ngasi shoi ba to thawai yo chai ba se masi maisak si makoi di yo na phaudre hai chu ba ne ba hai je aduga matam si sarkar ukila lo ba sembat pani na hai ta gadi adu matam ta gram organization sembali do kuthoro na choi da ki akoi matam ni sarkar ka bu maram aduna hojik paliba state government sina resolve toba ngamdabadagi mayamnasu prime minister da masida ngamdrabandana prime minister doina prime minister gi thak ta punna chatluga koi ada takna rurasi heba form si baba lakpani heba form si ma thame adu matam du di prime minister chatna bagi mathau ta ki de state ki lenga nga mathau dang chap chana pangtho kanda madu resolve tau ki du ethnic conflict na te heba form su thame maram aduna sigi port sida koi gi political structure se gi amna helplessness oiba haitare ne koi gi inability of the BJP ruling government masisigi ngamjadaba koigi mapung fadaba matik chadaba du gi matang du dai du da masimak na maram oira kan irang ji huji crisis si resolve to bangam dabani haina phongdopagi mo chi kamai than bining yoja khoina asi khoi Manipur gi issues sing ji Manipur si issues adum toina thokpa aduga issues si chap chana sigi issues simadi loisille aduga lebaksi lamdam je betare shanti leire sahi khrasi tangdu leitana haibase karamba matam gi period karamba government gi matam karamba political party na paiba matam da praja singchi tangdu leita bage shanti leibage haibase khoina hangat na yeng ba tangai fadaba ma lai khoi 1940 ga 9 da khoi Manipur si India da annex to by gadra
ꯃꯔꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ 1949ꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯂꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ 1949ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯒꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯟꯗꯔ ꯋꯥꯟ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ 22,327 ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯒ 22,000ꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯀꯕꯣ ꯚꯦꯂꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯕ ꯃꯁꯤꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯗꯦꯠ ꯃꯤꯟꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯏꯚꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯒꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯋꯥꯟ ꯇꯥꯏꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯔꯝꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ 1949ꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯥꯟꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ 1972ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯍꯨꯗ ꯑꯃ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 1970ꯁꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ 72ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯕ इवन 1972 की ममांग की हौरपा अदुंबा कांगलुप फुरुपसु लेरमो हैंगाई लेते मखोई मखोई की तोंगान तोंगान बा कम्युनिटी बेस्ड डिमांड है बतारे सेपरेटिस्ट बेस्ड डिमांड है बतारे सुगुंबा तोंगान तोंगान बा लेरमगने अदो मपुंग ओइना मका 1990s की स्वाइदगी लाप गदि खगी 1992 दगिना 1998 फाउगी छेरिजमदा same religion but different communities different banner da same religion da warga tonganaba adumba violence ama class ama tawkhibagi history layeba even ato maming di panjaroi ge 1990 gi matung dagi some tongan ba communal classes su layki masi koina media da thoaga natraga state ki leader amana national ki leader amana political party ki natraga key post pai by MLA sing minister chief minister na अदुगी particular community सिंदो ममिंग पलगा मखोई सुमाइना अदुंबा कालु की क्लास थोखिने मखोई ना मखोई दे थोखिने मखोई मतम दो सुमाइन तौखिने ना हाई वाइब जे डेमोक्रेसी दा मसक थियनबा एकोई ngasi लैबा डेमोक्रेसी कॉन्स्टिट्यूशन दा एकोई की कॉन्स्टिट्यूशन की प्रियम्बल दा पीरिबे सेकुलरिज्म दा कनागुंबा अमगी धर्म दा कनागुंबा अमगी कम्युनिटी दा रिलीजन दा कनागुंबा अमगी चन्नबी दा कल्चर ट्रेडिशन प्रैक्टिस खुदिंग सोकपा याबो हाइसि हाइबि यादे हाइन कॉन्स्टिट्यूशन दा लैबने एखोइजे एखोइना याबा यादबा पाबा पामदबा वालिबर ngasi phaugi ngasi gi miku phauchi इंडिया यूनियन दा एखोइ याइबा इंडिया मसा खुदिंग मंगना मणिपुरी मसा खुदिंग मंगना नत्रगना इंडिया की सिटीजन खुदिंग मंगना मणिपुर इंडिया की हाइब कॉन्स्टिट्यूशन लॉ की मखा एखोइ सल्लिबने वाइनिंग दरगा सिगी मतंग सिदा political leadership achau singna magi government adu turakpa kairakpa ningkhairakpa mai paklak matamda makoina kairi sigi government adu kairi iba sigi ningkhairi sigi maram si root ko si karino natagana ningkhairi ba jaga si kamai torga phochin laga menjil laga kamai torga sengbat sigi amuk hanna kai khriba si kamai torga sengbat sigi haibagi mohta अदुगी सरकार की मतमदा अदुगी प्राइम मिनिस्टर मतमदा अदुगी कम्युनिटी अनि की वायलेंस थोंगखिबदो अदुगी मतमदुदी कमाय तोबा अदुदा प्राइम मिनिस्टर ला अमिगे ला अमदिगा चलिगे चत्ते गैना ngasi digi chahi
कुंट्रा नि फुगी ममांग हाइटे 1990s दगी हाइब तारदी sei कुंट्रा मंगा सुरे ngasi dei sei कुंट्रा मंगा सी सोशल मीडिया लेत्री मोबाइल ठोगक्त्री इंटरनेट लेत्री सिगी मतमदा कम्युनिकेशन वाना खरब मतमदा थोखिबा मदुगी वायलेंस दो नहुंगन निंगसिंगगा मीडिया दा सोशल मीडिया दा टीवी डिस्कशन दा बनबा तारगदी अखोइसी आइडिया ऑफ मणिपुर मणिपुर हिंगमिना सी हाइबगी वाखलोन दो मदुगी येकनबनी हाइना लौगने अखोइना लाप पोचदी अखोइ मणिपुर से ममांग द स्वाइ जगे इंडिया की पॉपुलेशन दा अखोइना अखोइगी शेयर से ओनली 2011 की सेंसस की मतुंग ना जस्ट 28 लाख समथिंग कक्तनी 1% जोग दिए अखोइ इंडिया की पॉपुलेशन 1% जोग दबा इंडिया की अतोपे स्टेट अचौबे स्टेट अमगी पिखब डिस्ट्रिक्ट अमगी पॉपुलेशन अखोइदगी याम हेलिबसिदा अखोइ मसेन की मनुंग दा अखोइ मिनी इंडिया ने हाइरिबा कम्युनिटी टोंगान टोंगान लैनैबा रिलीजन टोंगान टोंगान लैनजरिबा मसी खुदिंग मक्सी नुक्सी चानन लैमिनसिको हाइना लैङै ताजादा सरकार पाइरमबा अचौबा फमदोन निंथौगी फमदोन दौनो पाइरमबा अदुमलबा की पोस्ट फममबा चौकरी सिंग फममबा चौकरी दु कुमअगा हौजिकसु चौकरी मसाददी लैरिबा पुमतु दुबदी नत्रिबा हयेंग अंगसित पीआर सिंग लौथोखिकांदा चौकरी अमा खंगतकनिन आशा तौरिबा अदुमबा इलेक्टेड मेंबर सिंगदगी पार्टिकुलर कम्युनिटी सिंगी वायलेंस थोखिबा मतम दोइना ममिंग पल्लगा हाइबसे एंटी नेशनल होइबा एंटी कम्युनिटी होइबा एंटी सोशल होइबा एंटी मणिपुर होइबा मियोइबगी वाखलोनी हाइना खंदब ngamde प्रमाण अमा हाइना बम लैबने तीन लैग तीन जरुबदगी श्री गोविंद जी की दर्शन दो फंगी हाइबने अरुप जोपी उग मरुप ओरग इसिंग द ताव ngam हाइबने मणिपुर की प्रजा सिंगदी नेशनल की लेवल दा अदुम लबा कम्युनियन होइबा कम्युनिटी पार्टिकुलर रिलीजन अम द बेस तोबा पॉलिटिकल पार्टी अम सुम समन बतागदे मधुगी चलिबा डॉक्ट्रिन दुदा मधुगी चलिबा प्रिंसिपल दुदा मधुगी वेब त चट तागदे मणिपुर सुसोई सोइदना उ नते समनरी दु जोपीना जो चाबी ओइखिदना योट का जो चाबी का समनरगा समुद्र द लुखि बियाय अन अखोइ मणिपुर कन बाइबदा मांग थासी ngasi मणिपुर मचेत ताना लैरिबा फिबम से मसि कमाइ तोरगा सेंगत छाइना आई पॉलिटिकल पार्टी सिंग दुसु ममिंग पंजरोय ngasi कम्युनिटी सिंग पल्लगा वांगांगा मीडिया द थोगा अदुगी मतमदा अदुगी सरकार की मतमदा अदुगी जाति अनि की वायलेंस मतमदा जाति तोंगान तोंगान ब थोखि बलेबा मदुगी अकाउंटेबिलिटी हंगन सुम येंग तागदी मदुद चेनरी मी सिंग दुदी ngasi दंडी फंगखबा मदुद सीखबी इमुंग सिंग दुगी जस्टिस फंगब्रा अदुगी विचार तोबा कनाना सुमिलाल हैबले मदु थिगन लेब तागदी अखोइ मणिपुर से इंडिया द कमाइन कॉम्पीट तौतोइनो इंडिया की स्टेट सिंग अखोइ संगदमनरगा सोंदे यंगो अखोइ की नुक्सिरजरबा इसाइनो इसिनो मुरुप मपांग कयाना साना खोनबगी लमदा डाइट मरांग काइना साबा सु फंगतबा स्पोर्ट्स की मतिक चाबा फैसिलिटी सु फंगतबा अखोइ की लमदम से की सानरो क्याना मालियमदा ngasi मणिपुर माइ ताइयब माइ मणिपुर ममिंग ताइयब इंडिया की स्पोर्ट्स की लमदा मणिपुर सी पावर हाउस ने हाइना हाइलिसे अखोइ की सानरो क्यानाने अखोइ की नुक्सिजर इसिनाव क्यागी कल्चरल एक्टिविस्ट क्याना मणिपुर की कल्चर से मालेम द सकताइब मणिपुर की सगोल कांगजे ngasi मालेम द सकताइब मणिपुर की खुदिंग मक्से सकता नगाय खोनेंगिदा अखोइ ngasi mainland इंडिया द लैरिबा अतो अतोपा अखोइ की अचौ अचौ स्टेट सिंग दा अचौ अचौ political party sing na community की line de sanction liba makoi की agenda da अखोइ lang thuraga अखोइ स्वाइदा मदुगी नुक्सितु पुसलागा मखोइ नंगांग ना बदौन सिदा ngang ना बतागदी अखोइ मणिपुर कन साइ नंगासी इचिननाव कया नंगासी 1970s की मतम दगी 60 की मतम दगी अखोइ मणिपुर से प्रिंसी स्टेट ओय मनिंग तमलंबा लेबाक अमनी मदुगी स्टेटस हंजन हनबियो हाइना मंगलंबा मंगलादो मदुगी येकनबदा सटलगा अखोइ मणिपुर दा नंगी मागी आइगी नंग अदुई धर्मनी नंग अदुई जातिनी नंग अदुगी सादानौदानी नंग अदुगी ग्रुप नि नंग अदुई ग्रुप नि हाइना सम खाइदोक नरगा लेबसे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मरम साबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन की मचिंदे थोगोय मरम साबा लाइक लाइसोबे इंटेलेक्चुअल क्वालिफाइड होइबा फजन सबसाना यूनिवर्सिटी सिंगी डिग्री फंगबदे थोगोय
masana masada self esteem politician oiba aseng politician nattaba forcefully political career da horapam chumda badagi hural lanada lapop koibada drug karbar torga nattagana any thika aran torga praja gi lambi thong chan sugadaba chumna tawgadab tawdabida any means tagi torga paisa parga vote lapaga power paiba adum leaders politician hai ba sing do makoi na ngang ba sing du ai koi taraga leifam thokte aduga ai koi gi marakta hojit adum ba sing ngang patarga so ai koi punamang na amatoina no ai koi manipur manglom da sachi na si thoiba sahi ani ga tha taruk surba sahi ani makhai surba se na si masi Santi hoina loisilaga aikoi manipur apunba manipur gi mangta mang thabda wangang biu nattabida press media da kaida community hana hokibagi violence thokibaido singkhat singkhala pallaga ngang gadi manipur maramda manipur nungsiba natti haina aikoi haigani habse aikoi haibo yam nungai jeza hana gi thoki basing chingthok ga puthok na dana maybe akoi gi ni kam violence po oiro ama boiro mamang ga manglam chat ki sing du puthok ngangna bagi makhutta hujik thani chahi ani ga tha manga tru phajalak torba irang sigi sidoina koi nainare haira kanda manglom da changsin ba duina tawse bagi wafam duni emphasis should be given to that haiba wafam azagi thambi de duga euza tom demu lang chigi euza sigi matang de euza ngasai ge khoi gi maru oina naga kuki gi matang sidaida khoi gi veteran politician na thambi ki basi matam du di prime minister kau khibra haiba wa hangam su hange duga kau khibagi kau ngada magi dakar su dumak lei khidaba maram di kaino hai kana khoi gi state na dum kano taw ki bhai tare madugi potu state government na mathaudang pangtho kanda solve tong ngada ba hona khiba kudam moina pallabada mafam du chatlaga peace committee sem dana akoi gi namthana na ba akoi gi bahap tahan ba miyam bu irang gi solve tong ngada ba hona khiba adugi totally contrast to that aduga yam khena na hujingna peace committee sem matamda ineffective oidaba peace committee mathau pangthok pangam daba kayamag yamna khongjang jang khumang chawsin hona khrege ba hangju chaung hange duna swai ki matang ki da maru oina hujik Lady ruling can BJP led government sigi mathau somna kramna walak pagi type ta helplessness sai base sigi lakan oza frontline responsibility hai ta manipur crisis sigi conflict resolution ji purakna bagi frontline responsibility se masi state se totally bra natraga akogi center hai tare somda yengba ya durant who should be held accountable like ne kamain tham bining oza ye aikoi siri Gaikhangam na Honorable CWC member na pira iba paukhum je mangna paukhum je pidringe mamangda BJP gi honorable leader amana haibitare aduga ayamna BJP gi minister chief minister weramba singna werambana khogi 1992 gi matamdu da thokiba adumba furup ani dugi matamdu da di prime minister lakpi khibra natraga prime minister active da kyam kuina sathaki matam kyam sankhi haina hangakpado adai matang da aikoi honorable Gaikhangam na madu gi paukhum du pi bane mana pi paukhum sidi matam da thokibadu jati amagi lan nate madu lalhoba ma sen gi oiba thokiba lani violence ni maduna government na state government na peace committee semi community animak ta gi haitare khanai ba community animak ki leaders sing yaurga peace committee sing semi ministers sing MLA sing peace committee semaga makoina mafam da satlaga admain torga santi do purakhi haibane hawjik thoiba aikoi 2023 gi me gi tang hum dei thoiba siga madugi yam khenai haib example to pi bane ana madi hanagi aina samamang da sum haijakre hawjik thoiba si chai kunthra ga mari gi kunthom do gi mamang da thokiba incident adu maming palla pukhalaga maduga comparison tawi haiba targadi ekoina matamam da college karpa matamda ekoi gi matamda ekoi bus to ngai cycle salai natagana gari masa sali school ka matamda school gi van salamde hawgiti school ka matamda school gi van service na sale hawgiki ekoi smart classroom laire hawgiki matamda de mobile android chinner ga laire hawgiki matam sida thoiba handaki thoiba sina lalhoba masen nati hai bane isam jam naining isi lalhoba masen gi
conflict nate handaki May 3rd 2023 dei thoise sigi chite totally different oi matam dugi example pira ga haujiki sil loisan da nangai hona ba haujiki sida haujik chathai ba sai ani makhai surbi irang se sigi responsibility si nakoi ki present government sigi nakoi na matam sana inaction ta hogdaba nakoi ki duty is da nakoi ki responsibility dagi nakoi na thuaga sen ngai hona bado tawganu mamang gi hauki ba compare tawraga haibagi ne ba pakum bise ado hong lakadab se koi lakadab se kai na matam da ai koi ogji sum nai na ba kan da sai ki BJP gi magjau drasu BJP gi kaino da haibata wakhallon da thambo wakhallon du sum puthораga matam dugi wa thoiba wa thok adusu sumaina adum loisan kidene adum mamangi political party duna mamangi sarkar duna makhoi gi matam dagi haurak bani tawm bani na dra makhoi gi matam duna haina aikoina naina bata gadi aikoi ngasi gi solution karan pugadage haugi laibe se koi ngasi gi solution se sai mayam na sudum hainai hauji yum mai chai bane jum mai chak pasida 100 natra 101 kauraga emergency number kauraga fire brigade kauba amadi anak pada laiba praja singna mai sikanai hona badune ba ikoi hauji mangda tagadab se mangda tagadaba mai kala matungda yum mai kanana thai dudi kona affairs talaga thigalaga madugi responsibility to fix tawgadam neba adugi mahuta nakoina sarkar paingai congress paingai matamda natraga atopa don paingai matamda adumba yumai me amam sakhi adudi kamdo bai khoi yumai sak pasidi haina lergadi yumma dum mai sak sanu haibagumba male ana hauji responsibility se labor present government political party ko apal roiseba government se kanano india da kanan pairi ba government se sigi makhoi gi power du chamana ba sem makhoi ne khan missing du ne Manipur da pairi se sigi pai ba manung sida Manipur gi governor na chief secretary na DGP na makhoi sing ji mapan da gi thar agent ngak tani Manipur gi reality Manipur gi sida sanga Manipur masa moina thamoi chokna Manipur gi mai si chai kuire ko masi haina thamoi chokada ba mi ma phawba aikoi gi haujiki ki posting sida yaudre governor da chief secretary da DGP da makhoi ahum sine even judiciary lamdar su high court ki chief justice haira se Manipur ma sanati mapa sumaina loina leibanina aikoi gi responsibility aikoi gi MLA sing hauji leiba MLA sing se makhoi gi responsibility ama leite bi yaroi mamdi still there remain as an elected member of the particular constituency makhoi they are responsible makoina na thok ngai hona bada makoina hauji tumina leisan base ekoina haijiri si ekoi congress ke MLA manga sina lawba yaba ngang ba yaba thamba yaba wafam thami adubu tasan na dise tagaro misikana no haimatam dadi BJP gi MLA 30 plus ta leiriba BJP ke chatmin riba sarkar semina ne ngai riba hanasu semina ramba political party sing MLA sing makoi party sing na thoga aga India government gi India gi prime minister da home minister da makhoi gi wafam ji thamba lepa yade ekoi Manipur se nate sum na da makhoi gi MLA kan da badu tongan thamgra se ba MLA sing sina tumina leisal se kari ngai rim what are you waiting for nakhoi kari ngai rim no nakhoi na ngai rim se praja sing jum chat pa yadra da ngasi gi local paper da yawmni Imphal Delhi ki flight ta gidi Imphal Guwahati ki flight na double the bhara hingal lena chila ba misam praja kya se sum Imphal Guwahati flight che lising trama kun manga da pai han dale han bade mi lising tara phan dagi no ma da mi lising kya no sat lise chi awa ba se sum udri di kamai no ade laloliti tokjar ka gari driver or ga handyman or ga mistri or ga labor class asur ga na taga sing manda na tragan loyam loya da salaga thabuk surge hingjaba karbar torge hingjaiba mi la kaya sigi sakhau thadati besida tuminna tummaga lebe MLA sing do nakoi ki kaino daita si kaino nakoi na sum mamangi congress ki matam na tragan adu ki wathok ki matam dadi sumai lai khena haibasi hairanu nakoi ki haujik nakoi na tawgada na tawdu
तौदबनी नखोई रेस्पॉन्सिबिलिटी दी नाथुक चेन बे यारो है बसे नखोई तुमजन नगनो खंगे बनोई तुमजन बने सी खंग सुनते नई खंग तुम सन्नरग लेबसे प्रजा मैम सिविल सोसाइटी सिंह नत्र कईगुमदगी ग्रुंग हेग होप कांदना एमएलए से ग्रुंग पुल कांद ए सरकार में सेमाय थुनो अखोई दिल्ली चलनी अखोई दिल्ली चलन उनने क्या रख सुरे दिल्ली चली दो दिल्ली चलगी सोल्यूशन दो पूरा अब्रा अदु ए बतागदी नखोइदगी कठोप सैक्रिफाइस अमखक तंगाई फदे हौजिक मणिपुर की तांजा से मणिपुर कनाना कनगदइनो हाय मतमदा नखोइनदी पावर याउदब सारगा एनिमेटेड सस्पेंशन दा असेंबली थम्मी बनीना अखोई एमएलए सिंजे खुद पुंजलेना हाइजरिब नखोइसे नखोइदी पावर लई नोई पावर लई से मिशन प्रजा मैम खंद्रसो मिशन लाक्याना इंटेलेक्चुअल लाक्याना सोमक खंगी मरमदी नखोइगी वॉइस समना इंडिया निखनगे ngame एमएलए ना सरकार सेमगदमनिको अखोइगी टीवी दा ngangi ba अखोइना नत्रगना अखोइ तोंगान प्लेटफॉर्म दा चलिबा सिविल सोसाइटी ना सरकार सेमगदम नते सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंग इंटेलेक्चुअल सिंग स्कॉलर सिंग दी नखोइदा लंबी दु सनंगाई की लंबी दु सजेशन तौजबनी नखोइगी मतुंग इन बनेबा नखोइ लेबाक से शांति पुरो वाय बनेबा हबु नखोइना तुमिन लैसलगा तुमिन लैसले नारवाय ममांग था दिल्ली दा हो चलुरे मयांग पर लांग पर दिल्ली एकदम चतपा मयांग पर लांग पर दिल्ली चतपा दिल्ली दगी हौजें नरांग हायरे एमएलए ना अथु मतम दा अखोइ मयाम न पांबा पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमलानी अथुब मतम दा अथुब से चही क्या सुरे अथुब इन हायरे से था क्या सुरे अथुब आइबो मतम लइब्रो ए तरानी मनुंग था मै मनुंग सेमगने हैब्स नतब अदुसु मेयर एमएलए मखंगना कनाना नोबा अखोइ प्रजा सिंग सुम प्रजा के वेब से हौरक तंगाय मरमदे प्रजा ने इरांग होपदे एमएलए सिंग मणिपुर द तुंब फंगदे सिदी खंगे मरमदे अखोइ मणिपुर प्रजा सिंग जे कईगुम एजिटेशन हौरगदी सिनी नानी की दबं कोइ अहिंग नोंग जाइदा निंगमदा की इंग्रब मफम दुदा वाटर कैनन कप्सन मतमदा नाचुंगदना आई इंग साब खांगमगनी मणिपुर प्रजादी कंदब जादी हाइना चोंथोप मणिपुर की मी लाक्या लेरेब सी हेड होप मतमददी मखोइना नसागी दिल्ली दा अखोइ दिल्ली चल ngangrone अदवाइदने अखोइ की रेस्पेक्टेबल अखोइ यूसेम की सेक्रेटरी नाइदो इने सेक्रेटरी मणिपुर प्रजा ने क्राइब होपगी टेम्पर सिंग ngairiबनो सोद के होकने मसी अखोइना नोइना नतगा म्याम इंजन बगी नतेको मणिपुर प्रजा ने सुम हौद्रबा मणिपुर से नसागी योपी का योसाबी का पुलगा अदुम सिंग द लुकदोइने मणिपुर प्रजा अखोइ मणिपुर प्रजा ना अंगप फंगना छाथी बमोंगदा यामना volatile oiba mongda haurik manungda MLA la khoi gi responsibility do pangthoga majority oiba BJP gi amdi BJP gi sanmine MLA sing na khoina khongyang gi nungti gi lep kan oba sarkar se manipur gi highway sapai adri chalan bio changthok jangking adri sangan bio highway se na khoina highway bi da tumina lai thok pa se masimangna masidagi na thoga कांग्रेस की मतम दना तगना अदुगी कम्युनिटी अनी दुगी वायलेंस की मतम ददी था क्या सही किया संगे प्राइम सर लापी की ब्रेना हंग अगदी श्री गायखांगम ना अदुगी मतम दुगी वायलेंस का हुजिका मानदे मदुई पॉलिटिक्स ना कोई की बीजेपी ना कोई ना तौगदब ना कोई की ना थौना लेत्रबा ना कोई पाक्थोक पंथोक पतौ तौदबदगी ngasi चोनथरि बनिसे हाइबदा हाइमन ब थोकते थैंक यू सो मच हम नुगाइजे एमएलए सिंह करी गायरगा लेरिबनो करी दौरगा लई हाइबसे अचोब क्वेश्चन ओजारा बिना थंबिरे अदुगा हुजिक्सी मोय लेप्तना तौगदोबनी कंसिस्टेंट मेजर हाइ तारि इरांगसी दा लोसिनबा मसी मखोय लौखत्रब्रा नत्रगा हुजिकी क्राइसिस दा दरकार ओइरिबा अदेगिदी कोऑपरेशन नत्रगा एनीथिंग रिक्वायर ओइर पोस्टिंग से मसी मखोय चांगचिनद्रब्रा नत्रगा ब्लेम अदुम तौरगा लेरब्रा अदुगा मसिना अखोयगी मरम ओइरे हाराकांदा अखोयगी वेटरन पॉलिटिशियन थमैबा बीजेपी बोथ स्टेट अमसुंग सेंटर दा पालिबा लेट बीजेपी गवर्नमेंट अनिमक से फेल ओइरे हाइबा पोस्ट सेदा स्वाइग एरिया से येंकांदा अखोयना मसी नैनब याबन लौरक्तोरिब्रा मरमदी ओजारा बिना थंबिखिब एमएलए सिंह मखोय पावर लै मखोय खोंजेलमना निखनबा अखोयगी वेटरन पॉलिटिशियन से थंबिखिबदा ngasi maro ina ma ki statement da su akoina nai na betan da longjaban da अखोयगी
sida mathau se ningthina tawraktabadagi haitare Indian Constitution ki provision makhada leiriba chalaina bi state ki piriba thodang se phajana lawdabadagi Prime Minister lakpa ma lahangadabani haibigi pot amuk su vocal amka oirakpa aduna masi ada thong sidai phajana akoina solution solution badu ngamjabdan adoina punna thilurasi adu su punna ada yonganda ba thinminarasi hai matamda su punna chatminarasi opposition ki side su punna tawminarasi hai matamda su yaraktaba adugi pot amka su lei hai bai post palle duna oja laksaning se akoigi crisis management sida effective oinaba effective crisis management sida inclusive of leadership se swai matang su thambira moja hौजिकी बाखोंदु पीद्रिंगे आई कोई पेनेल सिंगे मरक्तगी ओजातोम सागी दु तंगाई फन आई क्लैरिफिकेशन पीदब यादबगिनी ओजातोम सा कोई कोइना कांग्रेस एंटी कांग्रेस होइन लोग दे बीजेपी स्पोकपर्सन होइन लोग दे जस्ट लॉयर अमा लीगल फ्रेटर्निटी की सीनियर मेंबर अमोइना आई कोई काई खुमनजई आइना हाइजबदुदी खोगी कोर्ट की इवन हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस जो मणिपुर की मपान है मधुना हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस नत्रगना कोर्ट की जज अमना अखोई मणिपुर की खुद थिंजली हाइबे वाफम नते अदुगा मणिपुर पालिबा मणिपुर की गवर्नमेंट हौजिक लैबा गवर्नर ओइरो चीफ सेक्रेटरी ओइरो डीजीपी ओइरो मसिदी सेंटर की एजेंट नते ना हाइबदो सेंटर न खलगा थमकपनी हाइबसी छाना याफम थोइसिनी इसाना यागे याव यारोइ तो अखोई की ओइनदी खंगी कांग्रेस ओइनदी सेंटर ना हौजिक पालिबा बीजेपी गवर्नमेंट असिना डीजीपी ओइरो चीफ सेक्रेटरी ओइरो गवर्नर ओइरो मखोइना खलकपने सिदी अदुम अखोई लो खंबा मी अम ओइना सुगामगनी गवर्नर सि पालिबा सेंटर द पालिबा गवर्नमेंट दुगी मोइगी पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट अदुना मोइ खुचाबी गवर्नर खनबनी स्टेट अखोइना खनजब नते सिमसु अदुगा साइगी यामना नुंगाइतबमना 1992 की मतमदा थोखरिबा कांगलुप अनी की इरांगदो अदुगी मतुंगदगी मणिपुर सरकारना मतमदी सरकारना कांगलुप अमगी खुलाई पाइबा सेमगतखिबनी हाइबदुमदी मदु खितंग फजदब्रा खाली मदी वाफम स्टेटमेंट दुमदी आई विड्रॉ तहनजनिंगी नत्रगना सबसाना मदुगी स्टैंड लई हाइब तारगना मतमदो पालजी पॉलिटिकल पार्टी मरी मंगाना पुंजलगा पालि सरकार ने मदुगी पार्टी दुगी मथक्ता अदोमना एलिगेशन दो नखोई की पार्टी ना नत्र मणिपुर गवर्नमेंट मतमदुई गवर्नमेंट अदुना पार्टिकुलर कम्युनिटी दुगी खुलाई पाइबा सेमगतखिबने हाइबदो विथ प्रूफ एंड एविडेंस मधु पुथोगा मधु नैनब सुंगरे खाली न तब तारगदी अखोई मणिपुर सरकार सी मरुइना अखोई मसिंग यामबदी एमएलए सिंग अखोई वैली की एमएलए सिंग मसिंग यामनी अदुग चीफ मिनिस्टर सु वैली की मिसिंग ओइरिबनी मतमदुदा अदो मणिपुर की प्रजा सिंग मतमदुगी पॉलिटिकल लीडर सिंगबु अमुब काली तैबा अदुम ओइगद्रा सिनी अदुग अमना पॉपुलेशन द माइनॉरिटी मणिपुर की ताई हैबदो चोमना तादि हैबदो आइना प्रूफ तौजरीदी ताई इंडिया की पॉपुलेशन से अखोई 2011 की सेंसस मणिपुर की पॉपुलेशन ओनली लाख 9 समथिंग तने हौजिक सही तरागा मरी ओहमदोइगुम हेंगलकपसरा लाख 35 पानरीबा सिगी अदुगा इंडिया की अपुनबा पॉपुलेशन से 146 करोड़ 0.39 करोड़ नेबा मसिगी परसेंटेज येंगुबा मतमदा मणिपुर से ओनली 0.24 खकी मफम कली मणिपुर की पॉपुलेशन से मसिंग यामजदी अदुबो मणिपुर ने पीरी इंडिया द पीबा कंट्रीब्यूशन वर्ल्ड द पीबा कंट्रीब्यूशन तो दी याम चावी हाइजबनीदा मणिपुर पॉपुलेशन मसिंग याम द बाइकोइ जे मुटखे नंगाइ होनबा तंगाइ फदे मसिंग यामिना साउथुकचंगाइ लैते हाबने अदुगा लोइसलकपदा खोगी एंकर ना हंगबीरिबो पोचे एंकर ना हंगबीबो पोचे अखोई कांग्रेस ना होबे याबा कांग्रेस की एमपी सिंगना हाइबे याबा लावबे याबा पार्लियामेंट सु लावरे पार्लियामेंट की सेशन लेतना मिफम लेतना अखोई मथंग खक्तना एमपी ने सलगा हाइरबसु यादे अदुगा पार्लियामेंट दा अखोई की कांग्रेस की अमदी लाइक माइंडेड कांग्रेस की टीम सिंग पार्लियामेंट लावबदगी नो कॉन्फिडेंस मोशन बावबा थांगत खिबदानी प्राइम मिनिस्टर मरोन थोखिबनो मागी मथक्ता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मथक्ता नो कॉन्फिडेंस मोशन थांगत खिबदो कांग्रेस समदि लाइक माइंडेड पार्टी ने नतब्रो ओपोजिशन अदु हौजिक शो निंगन अबिगनो पार्लियामेंट की सेशन लापदा अखोई ऑनरेबल एमपी सिंह खोगी कांग्रेस समदि कांग्रेस सन्मिनब दोल सिंह लावगनी लांगी पोटी स्टेट की स्टेट की लाइब एमएलए सिंह तुमिन्ना लैसलगा थानियोम मणिपुर की प्रजा ने इरांग खरा होगे तो कानना दिल्ली सेलगा अखोई तानरीना तौबिगनो कांग्रेस ना लुसिंगगा हौजिकसु नखोई लुसिंगबियो नत्रगा पुन्ना सन्मिनासे प्राइम मिनिस्टर ठोंगसे हौजिक थिनमिनासे मणिपुर कन्मिनासे हाबनिको सिकक्ता ओके थैंक यू सो मच ओजा